Daniel Crooks dwi'n gweithio i'r orsaf yn ganolfan diddigol Penygroes. Felly dwi'n prentis diddigol yma Penygroes am flwyddyn cyfan. Dwi'n datblygu sgiliau technolegol plant a phobl ifanc yn y Dyffryn. Mae'n peth fwyaf pwysig dwi'n meddwl o gynnu ni ydy gynnu ni clwbiau cowdio technolegol yma i gyd, ond hefyd da ni'n cynnig o i gyd yn y gyfrwng Gymraeg. Felly mae pob yn cael cyfle i ddefnyddio cowdio sgiliau dynolioedd i ddefnyddio blaen yn y iaith Gymraeg. Mae pob gyda'r opsiwn i ddefnyddio'r iaith Gymraeg a swn i'n annog pob i ddefnyddio o hefyd. Dim ots be mae'r system yn dangos yn fod yn Saesneg neu'n Gymraeg. Mae'n peth pwysig fod ni dal yn gallu defnyddio'r iaith Gymraeg yn cowdio neu ar y we yn cadw pob dim yn ddyddodiad Gymraeg.